Good morning everybody. Good morning everybody ແປວ່າ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກໆຄົນ. Sit down please. Sit down please. ກະລຸນານັ່ງລົງ. Be quiet please. Be quiet please. ກະລຸນາມິດໆແດ່. Listen to me please. Listen to me please. ກະລຸນາຟັງຂ້ອຍແດ່. I am sorry I'm late. I'm sorry I'm late ແປວ່າ ຂໍໂທດທີ່ຂ້ອຍມາຊ້າ. May I come in? May I come in? ຂ້ອຍສາມາດເຂົ້າໄປໃນໄດ້ບໍ່? What page are we on? What page are we on? ແປວ່າ ພວກເຮົາຮຽນຮອດໜ້າໃດແລ້ວ? Can I clean the blackboard please? Can I clean the blackboard please? ຂ້ອຍສາມາດລຶບກະດານດຳນີ້ໄດ້ບໍ່? Open your book at page 10. Open your book at page 10. ກະລຸນາເປີດປຶ້ມຂອງເຈົ້າໄປທີ່ໜ້າທີ 10. Do the exercise. Do the exercise. ເຮັດວຽກບ້ານ. Can I open the window please? Can I open the window please? ຂ້ອຍສາມາດເປີດປ່ອງຢ້ຽມໄດ້ບໍ່? Can I go to the toilet please? Can I go to the toilet please? ຂ້ອຍສາມາດໄປຫ້ອງນ້ຳໄດ້ບໍ່? ກະລຸນາ. Pay attention please. Pay attention please. ກະລຸນາໃຊ້ຄວາມພະຍາຍາມຕື່ມອີກ. How do you say this in English? How do you say this in English? ເຈົ້າເວົ້າແນວໃດໂຕນີ້ພາສາອັງກິດ? ຫຼືວ່າພາສາອັງກິດໂຕນີ້ເວົ້າແນວໃດ? ປະໂຫຍກນີ້ອ່ານວ່າ Can I go to the blackboard please? Can I go to the blackboard please? ແປວ່າ ຂ້ອຍສາມາດໄປທີ່ກະດານໄດ້ບໍ່? ປະໂຫຍກນີ້ເວົ້າວ່າ Wait a moment please. Wait a moment please. ແປວ່າ ກະລຸນາລໍຖ້າບຶດໜຶ່ງເດີ້. Who know the answer to this question? Who know the answer to this question? ແປວ່າ ຜູ້ໃດຮູ້ຄຳຕອບຂອງຄຳຖາມຂໍ້ນີ້? Can I borrow your pencil please? Can I borrow your pencil please? ຂ້ອຍຂໍຢືມສໍດຳເຈົ້າໄດ້ບໍ່? What's the homework? What's the homework? ແປວ່າ ວຽກບ້ານແນວໃດເກາະ? ຫຼືວ່າ ວຽກບ້ານເຮົາແມ່ນຫຍັງເກາະ? May I go out? May I go out? ຂ້ອຍຂໍອອກໄປນອກເດີ້. ຫຼືວ່າ ຂ້ອຍຂໍອອກໄປທາງນອກເດີ້. Goodbye. Bye. See you tomorrow. Goodbye. Bye. See you tomorrow. ບາຍບາຍ ລາກ່ອນ. ບາຍບາຍ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ມື້ອື່ນ.